Зым и псалъэ къыхигъэщам етӏуанэм тримыгъэзэжу адыгэбзэр нобэ зэрыхуа щытыкӏэм, щӏапхъэм тепсэлъыхьахэщ зэхэшакӏуэ гупым хэтхэр. А ӏуэхум теухуауэ къекӏуэлӏахэм щыщу зи псалъэ къыхэзылъхьэну гукъыдэж зыщӏа дэтхэнэ зыри. Билингвизм жыдоӏэ, ар ауэ къызэрымыкӏуэу бзэр зыгъэкӏуэд гуныкъуэгъуэшхуэу щытщ лъэпкъитӏ зэдзылӏауэ щызэгухьэм де дауэду щымытмикӏ, къэралыбзэу а бзэр хъуу щытми, анэдэлъхубзэр. Итӏани, лъэпкъитӏыр зэпсэлъэн папщӏэ ещанэ бзэр и гущӏыӏу къохъури, дауэду уемылӏалӏэу щытми, ар лъэныкъуэ ирегъэз уи анэдэлъхубзэр. Аращи, мыр ӏуэхугъуэшхуэщ, мыбы теухуауэ дыздэплъеин щыӏэхэщ. Мы ӏуэхугъуэр зэрызэфӏах, мы гуныкъуэгъуэр зэрызэфӏах. Псалъэм папщӏэ, Украинэр къапщтэу щытмэ, абы пӏалъэкӏэ урысыбзэр лъэныкъуэ ирагъэзри, украиныбзэкӏэ фӏэкӏа ирамыгъаджэу, абыкӏэ фӏэкӏа зэмыпсалъэу ящӏри, иужькӏэ урысыбзэри къащтэжащ. Ауэ къэралыгъуэ зиӏэхэм зетпщытыну ахуэдэ зэфӏэкӏи дэ нобэ диӏэкъым. Дэ нобэ бзэ нэхъ цӏыкӏухэм дыхабжэнуи, къэралым дэ ди ӏуэхур нэхъыфӏу дигъэкӏынуи ауэдуи щыткъым. И кум дыдэкӏуадэу ауэду къокӏуэкӏ мы адыгэм ди ӏуэхури дэр-дэру, егъэджакӏуэхэм ди къарукӏэ, бзэм елэжьхэм я къарукӏэ, адэ-анэм я къарукӏэ къызэдэдмыӏэту щытмэ, къэралми хузэфӏэкӏ къытхуещӏэ, ауэ а хузэфӏэкӏри мащӏэу къысщохъу. Къэпщытакӏуэ гуп зэхэтшэнущ, ӏэмал имыӏэу сабийхэр зэрырагъаджэ тхылъхэмрэ пособиехэмрэ абыхэм кӏэлъыплъыну. Итӏанэ егъэджакӏуэфӏхэр диӏэщ. Я бжыгъэр нэхъ мащӏэнкӏи хъунущ къызэрыгуэкӏхэм нэхърэ, ауэ мис абыхэм нобэ утыку къамыщӏыфу, ятхауэ е ятхыну хуейуэ, мис мыуэдэ щӏыкӏэкӏэ езгъэджэнт сабийхэр, пэщӏэдзэ классым, жиӏэу псалъэм папщӏэ, е сабий садым адыгэбзэр япэ дыдэу мис мыуэдэ щӏыкӏэкӏэ къезгъэщӏэнщ жызыӏэхэм, абы я тхылъхэм хэплъу дэ зи гугъу тщӏы къэпщытакӏуэ комиссэр Абы я лэжьыгъэхэм зыщагъэгъуазэу ар тэмэм хъуауэ къалъытэу щытмэ, дунейм къыхутрагъэхьэну ауэдэ ӏэмал щыӏэщ, сыту жыпӏэмэ, дэ езым ди фонди къызэдгъэпэщыжауэ диӏэщ. Мылъку гуэрэ уимыӏэуи хъунукъым мыуэду ущызэхыхьэкӏэ. Адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм я япэ зэхуэс жаӏами, егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэм и закъуэкъым зэхасэм къилъытэр. Атӏэ, адыгэбзэр щызекӏуэ сыт хуэдэ зы ӏэнатӏэри къызэраубыдыным иужь итынущ. Ар журналистикэ, литературэ е нэгъуэщӏ ӏэнатӏэу щрырети. Абыи и гугъу щащӏащ зэхуэсым. Адыгэ псалъэ газетым сыщылэжьэн ипэкӏэ Черкес хэку газетым сыщылэжьащ сэ. А республикэм адыгэбзэм теухуауэ сыт хуэдэ гуныкъуэгъуэ илъми, фӏы дыдэу сыщыгъуазэщи, жысӏэфыну абы я гуныкъуэгъуэр тӏуащӏэу, щащӏэу зэрынэхъыбэр. Щӏэнэхъыбэри езыхэр нэхъ мащӏэщ, ущынэхъ мащӏэкӏэ зэфӏэкӏ зиӏэ цӏыхури нэхъ мащӏэщ къызэрыпхэкӏынур. Абы и лъэныкъуэкӏэ методикэ хуейми, зэрырагъэджэну тхылъ хуейми, сытымкӏи зэпымычу къыздэплъу щытар Къэбэрдеймкӏэщ, я тхылъри зрашу щытар Къэбэрдеймкӏэщ. Ауэ бгъущӏ гъэхэм икухэм ӏуэху ящӏри, дэ ди дэ ди сабийхэм къытхэкӏа тхакӏуэхэр щхьэ яцӏыхужын хуэмейрэ жари, тхылъыр зэрахъуэкӏыу езыхэр Къэбэрдейм гуэкӏыжыну мурад ящӏри, зы щыуагъэшхуэу къыщӏидзыжащ. Ар иужькӏэ иджы Адыгэ псалъэми теддзэжащ ар абыкӏэ къикӏ тхыгъэ зыбжанэ. Мыр щыуагъэшхуэу тӏэщӏэкӏат. Литературэм, адыгэ литературэкӏэ дызэджэм и фӏыпӏэр къыхэхауэ Адыгейр, Къэрэшей-Шэрджэсыр, Къэбэрдей-Балъкъэрыр, абы щыпсэу адыгэхэр зэреджэн хуейр зы тхылъщ, мыбы дыхуэвгъэкӏуэж Тхьэм щхьэкӏэ жаӏэу къэлъэӏуэжу апхуэдэ ӏуэхугъуэ къежьэжащ. Игъуэм сабийм и бзэр ебгъэщӏэжмэ, абы и бзэр цӏыкӏу щӏыкӏэ фӏыуэ зэрыхуэгъэшэрыуэнум и щыхьэтщ ирагъэкӏуэкӏ псалъэмакъыр зэпагъэууэ утыку къраша сабийхэм ягъэлъэгъуар. Худоӏэтэ дэ гуфӏэгъуэр, уафэ бзыгъэу къытщхьэщыдэр, мы ди ӏэнэм хъугъуэфӏыгъуэ къегъэбыдэу нэзэдей. Дэ дохъуэхъур ди нэхъыжьу, лъэпкъ и хабзэр зезыгъакӏуэм, ныбжьэгъугъэр и ӏэужьу, хьэщӏэ лъапӏэ къыткӏэлъыкӏуэм. Цӏыху гуапагъэ ныпу щӏылъэм щхьэщытыну, щӏэблэ дыгъэм иӏэ лӏыгъэр бэм уэрэду. Лъагъуныгъэу иӏэр псалъэ дыджым сэшхуэу зэпеупщӏ. Ар хъурыбзэ ӏейкӏэ фымыуӏэ, анэ куэщӏыр нэпскӏэ фымыгъэнщӏ. Маржэхэ, фхъумэхэнум зы дахагъ, анэхэр фэ зэикӏ фымыгъагъ. Анэгу щабэр сыту уи дахащэ, ар гуапагъэ псом и джэрпэджэжщ. Хешэ дыгъэ нур гъащӏэ ӏэфӏым, ди псэ щимыгъащӏэ гукъыдэж. Маржэхэ, фхъумэхэнум зы дахагъ, анэхэр фэ зэикӏ фымыгъагъ. Анэр гуӏэм щӏылъэри гуӏэнущ, щӏэлъыжынкъым фӏыгъуэ уафэ щӏагъ. Гъэхэр насыпыншэу етхьэкӏынущ, тетыжынкъым дунейм зы гуапагъ. Маржэхэ, фхъумэхэнум зы дахагъ, анэхэр фэ зэикӏ фымыгъагъ. Ар сыту мыӏэрысэ дэгъуэ, дапщэ килэ бжыпӏэр? 3000. Дапщэ дапщэ жыпӏар? 3000 зо, удэгуэ. Къызгурыӏуэркъым, сытыбзэ уэ узэрыпсалъэр? Сыт, щӏалэ, уфӏэлъапӏэ ара? А ты мне сколько дашь? Тумэнитху уэстын. А сколько это будет? Адыгэбзэ зэбгъэщӏэн пщӏэн сыхуейкъым, уи мыӏэрысэ Подумай, другой возьмет. Уэлэхьи, билэхьи не возьмет. Позвоню всем, чтобы никто у тебя не брал мыӏэрысэ. Дэтхэнэ зы лъэпкъыбзэри хъумэныр, абы зегъэужьыныр къэрал политикэм и унэтӏыныгъэ нэхъыщхьэу щытын хуейщ. Ар елъытакъым а бзэр зыӏурылъ лъэпкъым къэралыгъуэ иӏэм е ар къэралыгъуэ гуэрым и лъэпкъ щӏыналъэ щхьэхуэу зэрыхыхьэм. Апхуэдэу щытми, адыгэхэм зэи яӏакъым, ноби Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыӏэкъым. Хэгъэщхьэхукӏауэ лъэпкъым и бзэм, и щэнхабзэм, абы щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм кӏэлъыплъ зыунэтӏ е ар гъэзэщӏэным телажьэ ӏуэхущӏапӏэ е къулыкъущӏапӏэ. Бзэр дэхуэха щӏэхъуам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщщ абы къыщхьэщыжын имыӏэу къызэрекӏуэкӏыр. А гупсысэр къыхигъэщу, Бзэ Хасэм и зэхэшакӏуэ гупым къаӏэта ӏуэхур фӏэигъуэу, ядиӏыгъыу къэпсэлъащ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым филологиемкӏэ институтым Кавказ Ищхъэрэм ис лъэпкъхэм я литературэмрэ ӏуэрыӏуатэмкӏэ къудамэм и унафэщӏ, Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар щӏэныгъэхутэ институтым и адыгэ литературэмкӏэ секторым и унафэщӏ Тӏымыжь Хьэмыщэ. Бзэ ӏуэхум, литературэм зи гъащӏэ псор тезухуа Тӏымыжь Хьэмыщэ, дауикӏ иӏэт къыжиӏэни, чэнджэщкӏэ захуигъэзащ Бзэ Хасэм и зэхэшакӏуэхэм. Адыгэхэм и бзэр, и тхыдэр, и хабзэ зэхэтыкӏэр къэзыхъумэн политикэ парти, къэрал, жылагъуэ зэгухьэныгъи лъэпкъым дэ зэи диӏакъым. Я гугъу сщӏыркъым пӏалъэ-пӏалъэкӏэ къэунэхурэ щӏэх дыдэу утыкум икӏыжа цӏыхубэ зэщӏэхъеиныгъэхэр. Иджы ужьых имыӏэу телэжьэн ӏуэхущӏапӏэ хэха правительствэм и къудамэм хэту республикэм къыщызэгъэпэщынущ япэ къалэну мы къызэвгъэпэща ассоциацэм зыхуигъэувыжын хуейуэ дэ щӏэныгъэлӏхэм къэтлъытэр. Бзэр къэзыхъумэн имыӏэмэ лэжьэнукъым, бзэ мылажьэм къамыгъэсэбэпыжым щӏэблэри пхуеджэнукъым. Сыт хуэдэ методикэ гъэщӏэрэщӏа абы хузэхомылъхьэми, ар латиныбзэм хуэдэу ӏэщӏагъэлӏ щхьэхуэхэм къахуэнэжынущ. Апхуэдэущ бзэщӏэныгъэлӏхэр дэ мы ӏуэхум дызэреплъыр. Куэд, куэд дыдэ хъуащ къэралыбзэм хуэфэщэн пщӏэ игъуэтыжыным пыщӏауэ егъэкӏуэкӏыпхъэ ӏуэхугъуэхэр. Зы гъэ къэралыбзэу адыгэбзэри балъкъэрыбзэри ягъэувами, къалъысыпхъэ гулъытэр зэи ямыгъуэтурэ къекӏуэкӏащ. Ноби апхуэдэххэщ, республикэр зэрыпсэун хуей хабзэ, закон жыхуаӏэжу бэр зыщӏагъэпсэукӏыну хуейм а хабзэр зыубзыхуа дыдэхэм ягъэзэщӏэжкъым. Занщӏэу къыхэзгъэщыну сыхуейщ, нобэ адыгэбзэм зыпхуегъэужьыжынукъым законыфӏ е программэфӏ къапщтэкӏэ, ахэр гъэзэщӏа зэрыхъум кӏэлъыплъ орган щымыӏэу. Законым ди депутатхэр хэлэжьыхьыжурэ мылэжьэж ящӏащ. Ар гъэзэщӏэным ехьэлӏауэ правительствэм къищта программэр гъэзэщӏа хъуакъым, абы къыщыгъэлъэгъуа ӏуэхугъуэхэр зэрагъэкӏуэкӏын мылъку щӏыгъутэкъыми. Ар зэрызэтегъэпсыхьа пӏалъэр икӏри программэм щыбзыхуа ӏуэху щхьэпэ къомыр тхылъымпӏэм къинэжар. Закон къапщтэрэ пщэдей щыщӏэдзауэ ар вгъэзащӏэ жыпӏэкӏэ хъуркъым, гъэзэщӏаи хъунукъым. Пэщӏэдзэ классхэм кӏуэ сабийхэр я бзэкӏэ егъэджэн хуейуэ къэбгъэуврэ ахэр езыгъэджэнухэр япэ щӏыкӏэ умыгъэхьэзырамэ, законыр лэжьэну? Лэжьэнукъым. Къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм, лэжьакӏуэхэм, къалэ, къуажэ. администрацэхэм, культурэм, хабзэхъумэ ӏэнатӏэхэм республикэм и къэралыбзэхэмкӏэ документхэр щагъэхьэзырын хуейщ жыпӏэкӏэ, ӏуэхур зэфӏэкӏыну, а бзэхэмкӏэ тхэфрэ еджэфрэ абыхэм щымылажьэмэ. Уеблэмэ, адыгэ къуажэхэм я цӏэр адыгэбзэрэ урысыбзэкӏэ тефтхэ щыжытӏами, къытхуадакъым, абы тедгъэкӏуэдэну ахъшэ дэ зыми къыдиткъым, жари къуажэ администрацэм я унафэщӏхэра зымыдар. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ законым къыщыгъэлъэгъуахэр гъащӏэм къыщекӏуэкӏхэмрэ хуабжьу зэпэӏэщӏэу къыщӏэкӏар. Иджы ахэр зэгъэзэхуэжын хуейти, ӏуэхур нэхъ тыншымкӏэ тегъэщӏауэ ирагъэкӏуэкӏ хъуа ди депутатхэм. Щыпхуэмыгъэзэщӏэнукӏэ, законым ит статьяхэр зэпхъуэкӏыжын хуейти, ди депутатхэм ар щӏыхь пылъу кавычкэм дэтура щӏысӏэ ягъэзэщӏар. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху гъэм къыщыщӏэдзауэ республикэм ис лъэпкъхэм я бзэхэм теухуа законым бгъуэнейрэ зэхъуэкӏыныгъэ халъхьа. Прокуратурэм идэӏым, Конституцэм езэгъӏым, Урысейм къыщищта егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмкӏэ и законхэм темыхуэу мыбы хэтщ жаӏэурэ жысӏэу. Зыри хэттэкъым абы пхуэмыгъэзэщӏэнурат. Законым бзэм ехьэлӏа суверенитет, языковой суверенитет гурыӏуэныгъэ хагъэкӏыпар. Абы къикӏырати, адыгэбзэмрэ балъкъэрыбзэмрэ, иджы мыбы девгъэгупсысыт, республикэр къэзыгъэщӏ, республикэм и цӏэ зезыхьэ лъэпкъхэм я бзэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и къэрал дамыгъэу, символу щытыжкъым, щытын хуейкъым, жари хагъэкӏ жысӏэу. Нтӏэ сыт абы щхьэкӏэ жысӏэни къыхэкӏынкӏэ хъунщ, фэ мыбдеж фыкъэувынкӏэ хъунщ, ауэ абы и мыхьэнэм фегупсыс. Ауэ мыбдеж нэгъуэщӏ упщӏи къоув. Лъэпкъ щӏыналъэ щхьэхуэ къыщыбгъэщӏкӏэ, сыт хуэдэ дамыгъэ лъэпкъыбзэм япэу щыӏэр? Лъэпкъыбзэ лъэпкъым бзэ имыӏэмэ, бзэ ӏумылъымэ ар лъэпкъым. Иджы иужь дыдэу дэ дызэреплъымкӏэ псом япэ игъэщыпхъэу мыхуэдэ ӏуэхухэр ассоциацэм фи пащхьэ ислъхьэну сыхуейт жысӏэу. Япэу, къэралыбзэхэм ехьэлӏа политикэмкӏэ къэрал комитет Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и ӏэтащхьэм деж, глава республикэм деж къыщызэгъэпэщын, апхуэдэ мыхъурэ, Къэрал комитет къызэзгъэпэщынукъым жиӏэмэ, мыбы политикэ ӏуэхур хэтщи. Къэбэрдей-Балъкъэрым ис лъэпкъхэм я бзэхэм зегъэужьынымрэ литературэбзэхэм я мардэхэр убзыхунымкӏэ республикэ комиссэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и правительствэм деж щыӏэу къызэгъэпэщын. Е мохуэдэу, е мыдрейм хуэдэу. Бзэхэм я зыужьыкӏэр зи жьауэ щӏэт апхуэдэ органым и лэжьакӏуэхэм республикэ бюджетым къыхэкӏыу лэжьапӏэ лэжьапщӏэ хуагъэувын. Лэжьапщӏэ хуэмыгъэуву щытмэ, а ӏуэхур абыхэм ягъэзэщӏэнукъым, икӏи кӏэлъыплъынукъым, икӏи законыр лэжьэнукъым жысӏэу. Абы мылъку уимыӏэу ахэр пхузэкӏэлъыгъэкӏуэнукъым. Етӏуанэу, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм ис лъэпкъхэм я бзэхэм я ӏуэхукӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и законыщӏэ къегъэщтэн, бзэхэм кӏэлъыплъ орган къызэгъэпэщыным теухуауэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Парламентым егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмкӏэ и комитетым къыхилъхьа законопроектри абы хэтыжу. Ауэ абыи фӏыуэ хэлэжьыхьыжын хуейщ. Законыжьыр апхуэдизкӏэ зэхэдыжыхьащи, дэнэ и деж сыт халъхьами, зэрахъуэкӏами къыпхуэщӏэжыркъым, хуабжьу гугъу дрегъэхь. Ещанэу, бзэхэм теухуа законыр гъэзэщӏэныр къызэзыгъэпэщыну республикэ программэщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и правительствэм къегъэщтэн. Ар зэхэлъхьэным бзэщӏэныгъэлӏхэр, егъэджакӏуэхэр, лъэпкъыбзэм ирилажьэ псори къыхэшэн. Еплӏанэу, анэдэлъхубзэ курыт еджапӏэхэм, еджапӏэ нэхъыщхьэхэм зэрыщрагъэдж стандартыщӏэхэр зэхэлъхьэн. Мыр ӏэмал зимыӏэу зэлэжьын хуей ӏуэхугъуэр. Адыгэбзэмрэ адыгэ литературэм зэрырагъэдж программэхэмрэ учебникхэм иджыри зэ хэплъэжын, ахэр Урысей Федерацэм щӏэблэр егъэджэным и ӏуэхукӏэ къищта законыщӏэм, иджы законыщӏэр лажьэу щӏидзэну, сентябрым и зым къыщыщӏэдзауэ, мы ӏэмал имыӏэу мы законым щымыгъуазэхэм щыгъуазэ зыхуэфщӏ. Мыбы дытету дымылажьэу ядэнукъым, ди учебникхэри, ди учебное пособие жыхуэтӏэхэри псори абы езэгъыу дгъэхьэзырыжын хуейщ. Сабийм и анэдэлъхубзэ зэриджын хуей сыхьэт бжыгъэр. Дуней псом щызекӏуэ мардэм ди деж щыкӏэрычыныр къэмыгъэхъун. Дуней псом мыхуэдиз сыхьэт бжыгъэ и бзэкӏэ сабийм еджэн хуейщ жери апхуэдэ стандарт щызокӏуэ. Ауэ ди деж, ауэ ди деж фӏэкӏа щыземыкӏуэ зыри щыӏэкъым. Етхуанэу, лъэпкъыбзэхэр Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм зэрыщрагъэджым, зэрызыщаужьым и нэӏэ трагъэтыну, нэхъ убгъуауэ къагъэлъэгъуэну цӏыхубэ информацэм и ӏэнатӏэхэм лъэӏукӏэ захуэгъэзэн, адыгэбзэрэ балъкъэрыбзэкӏэ телевиденэмкӏэ, радиомкӏэ къатхэм я бжыгъэм хэгъэхъуэн. Хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм еханэр, ядэлэжьэныр щӏэгъэхуэбжьэн, абы и лъэныкъуэкӏэ интернетыр, щӏэныгъэмрэ техникэмрэ я зыужьыныгъэхэр нэхъыфӏу къэгъэсэбэпын. Сыт хуэдэ псалъэмакъ мы ӏуэхум ехьэлӏауэ едмыгъэкӏуэкӏми, зэкӏуэлӏэжыныр къэрал, республикэ унафэрэ тхылърэщи, мы ӏуэху щхьэпэм ахэр лъабжьэ хуэдывгъэщӏ. Ахэр уимыӏэ нэужь, адрей псори псалъэмакъщи, нэхъыщхьэм дытевгъэлажьэ.